kelas alu platinum. Saatnya penyambungan filter. Ini dikerik dulu sebelum menyambung filter bagian kondensor yang menuju ke kepeler, supaya timahnya cepat melengket. Sisa-sisa kotoran harus dibersihkan pada bagian kondensor. Waktunya kita vakum.
Ya, ini polytron. Kita cek, ini sudah terisi freon. Cek hasil perkembangan. Ini dia sudah mulai putih. Oke, sudah mulai kasar. Ini dia sudah betul, sudah ada bunga esnya ini. Alhamdulillah.